Sarani sira sente kontente, tanba Amu Bispu Dom Virgílio do Carmo da Silva simu knaar nu'udar Bispu Kardeál. Tuirmai sarani sira-nia komentáriu. Sente orgullu, tanba 400 anos, ita hetan ita-nia kardinál. Entaun, ba ami ne'e, ami sente kontente tebes. Hanesan, por ezemplu, ha'u também nakonu ne'e, entaun hanesan choro de alegria, ne'e? Entaun, iha ne'e, Timor ne'e mós presiza atu unidus, labele iha konflitus, tenke iha pás. Tanba agora ne'e, ita hetan tan ona ita-nia kardinál, entaun ba ita ne'e furak tebes. Iha buat rua ne'ebé ha'u hakarak sita. Ida, ita hakarak hatudu ita-nia alegria. Tanba marka ona iha istória Timor-Leste sai naroman ba mundu. Maibé ita keta haluha ita-nia istória, iha 12 de outubro de 1989, wainhira Santu Padre rasik João Paulo II sama rai Timor. Ita sei hanoin liafuan no jestu tomak ne'ebé nia hatudu iha Tasi Tolu. Imi mak masin no naroman ba mundu. Hafoin, ho ninia jeitu, ho ninia atitude ne'ebé simples, hatete se la'ós imi, sé tan. Se la'ós ohin, bainhira tan. Ha'u hanoin ohin, istória ida-ne'e sai fila fali realidade ida, to'o ikus, Santa Kreda Universál, Amu Papa Francisco hili ita-nia bibi-atan di'ak ida, Sua Eminénsia Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, sai ita-nia bibi-atan di'ak ida. Sai bibi-atan di'ak ida ne'e katak ita lalika orgullu demais. Ita labele hatudu katak ita to'o ona solok loloos. Tanba ohin loron la'ós ko'alia kona-ba kuantidade da kristandade iha Timor-Leste. Maibé oinsá ita haree ona kualidade fiar domin iha Timor-Leste, hodi sai masin no naroman ba mundu. Buat ida ne'ebé maka ha'u hanoin interesante tebes mak ida-ne'e, ema hotu-hotu entuziazmu, ema hotu-hotu solok, kontente, simu nia bibi-atan ida. Nu'udar timoroan ida, ha'u sente orgullu tebes, ha'u sente kontente tebes hanesan ema timoroan ida, hanesan sarani katólika ida, wainhira rona novidades katak Amu Papa Francisco iha Roma ne'ebá anunsia katak ita-nia Amu Arsebispu sei simu knaar ida-ne'e, ami, ha'u sente husi inísiu ha'u kontente tebes tiha ona duni. No wainhira ohin dadeer-saan ha'u bá diretamente aeroportu, ha'u kuaze besik iha Amu Bispu ne'ebá, ha'u sente ha'u wainhira aviaun tun de'it, ha'u-nia laran ne'e hanesan hamnasa, hanesan tanis no, tanis ne'e hatudu katak ha'u kontente tebes, ha'u haksolok tebes tanba hanesan prezente furak ida ne'ebé mak Jesus haraik mai ita-nia Na'i Amu Kardeál, Amu Bispu. Reportajen Júlia do Rego, Aguida de Jesus, Celeste, Televizaun Timor Post.